Nyob zoo, hnub no kuv muaj ib co lus uas xav hais rau teb chaws Amelikas, thiab cov lus uas kuv yuav hais no yuav pib ntawm teb chaws Amelikas thiab yuav nthuav dav mus txuas ntxiv rau teb chaws Amelikas qaum teb, qab teb thiab rau sab Asia mus rau sab Africa. Kuv tab tom hais rau cov ntseeg thiab kuj suav nrog rau qee leej uas yog cov ntseeg Catholic. Kuv xav kom nej txhua tus ua tib zoo mloog thiab ceev faj rau cov lus no, ua siab ntev rau kuv cov lus no. Vim tias ntawm no kuv yog Vajtswv tus tub txib Hugh Park uas yog tus tshaj tawm txog Vajtswv cov lus rau Yexus Khetos lub cev thiab rau teb chaws Amelikas. Ib yam li lub qhov ncauj uas taug kev tso cai ntawm Vajtswv, tus Tswv tau coj kuv tus Ntsuj Plig thiab kuv tau nkag mus rau hauv ib chav thiab kuv pom lub qhov cub hluav taws thiab kuv pom ib lub lauj kaub uas kub heev tab tom npau npau, thiab lub lauj kaub npau npau ntawd nyob saum lub qhov cub hluav taws, thiab lub lauj kaub uas kub kub ntawd kuj muaj ib lub hau nyob sab saud uas khwb nws thiab. Thiab ntawm lub lauj kaub uas kub kub ntawd kuv muaj peev xwm hnov cov dej uas npau npau hauv lub lauj kaub thiab hnov cov npuas dej tshwm tuaj. Thiab kuv tau pom hais tias cov dej no nws kub thiab npau mus txog li 100 degree Celsius tiam. Thiab nws kub mus txog rau qhov hais tias cov dej no nws twb npau npau heev lawm, nws twb yuav txeeb ntawm lub lauj kaub lawm. Thaum uas kuv tseem ntsia mus rau qhov txhia txheej ntawd, lub sij hawm ntawd kiag kuv kuj hnov tus Tswv lub suab, kuv tus tub txib Hugh, kuv xav kom koj mus rau ntawm lub qhov cub hluav taws, mus tua cov hluav taws ntawd, thiab kuv xav kom koj mus tshem lub hau lauj kaub ntawd, thiab qhib lub lauj kaub uas kub kub ntawd. Lub sij hawm thaum kuv hnov tus Tswv lub suab kuv thiaj teb nws hais tias, ua li ntawd. Ces kuv txawm mus qhib lub hau uas khwb lub lauj kaub ntawd. Kuv tau qhib lub hau lauj kaub uas kub kub ntawd. Thaum uas kuv ua li ntawd tas ces tus Tswv txawm pib hais lus rau kuv ntxiv mus, thiab tus Tswv tau hais rau kuv tias, kuv tus tub txib, koj pom dab tsi? Yog hais tias cov hluav taws ntawm lub qhov hluav taws ntawd yog cov hluav taws ntawm kev phem kev qias, thiab cov dej uas kub thiab npau npau ntawm lub lauj kaub uas twb yuav txeej ntawd, uas yog cov dej uas npau npau mus txog li 100 degree Celsius, ntawd yog cov kev txhaum ntawm cov xib fwb thawj coj thiab cov koom haum hauv teb chaws Amelikas. Thiab tus Tswv txawm hais txuas ntxiv rau kuv hais tias, kuv tus tub txib, saib cov kev txhaum. Cov kev txhaum no twb mus txog rau qhov kawg lawm, thiab zoo ib yam li qhov uas koj tau pom ntawd hais tias lub hau lauj kaub nws tau khwb lub lauj kaub ntawd. Cov kev txhaum uas yog xib fwb thiab cov thawj coj tej kev txhaum, cov uas lawv rov hu lawv tus kheej hais tias yog xib fwb, tim thawj, cov cev lus, cov tub xa xov zoo, cov thawj coj, cov pov thawj hlob, lawv tej kev txhaum thiab tej kev phem tau muab khwb npog cia. Lawv tej kev txhaum tau muab npog cia uas tsis muaj neeg nthuav tawm. Lawv tej kev txhaum zoo li cov dej uas npau npau ntawm cov hluav taws uas yog kev phem kev qias. Kuv txoj kev npau taws yuav tawm tsam lawv. Thaum uas tus Tswv hais li ntawd rau kuv tag, ces kuv txawm pom ib tug tub txib nws nqis los rau hauv chav uas kuv tab tom sawv ntawd, thiab Vajtswv tus tub txib ntawd nws tseem kov kuv lub qhov muag. Thaum Vajtswv tus tub txib ntawd chwv kuv lub qhov muag tas, ces kuv lub qhov muag txawm qhib plho thiab pom mus rau seem uas txawv lawm thiab pom tej yam uas tshwj xeeb. Nws ua rau kuv yoob tag thiab kuv tseem pom ob yam uas yog kev txhaum. Qhov ntawd ua rau tus Tswv npau taws kawg li. Qhov ntawd ua rau tus Tswv txiav txim siab tau thiab yuav rau txim rau cov thawj coj thiab cov koom haum uas nyob hauv teb chaws Amelikas. Tus Tswv txoj kev txiav txim no yuav pib ntawm teb chaws Amelikas mus rau qaum teb thiab qab teb thiab rau sab Asia thiab rau sab Africa. Thiab koj yuav pom cov xwm txheej no tshwm sim sai heev thiab thoob plaws txhua qhov chaw. Thiab ob qhov ntawd, qhov thib ib yog kev txhaum los ntawm kev plees kev yig, qhov thib ob yog nyiaj. Cia kuv hais txog qhov thib ib ua ntej, rau qhov tus Tswv tau ua rau kuv pom txog ntau yam kev phem kev qias uas los ntawm kev sib daj sib deev thiab kev plees kev yig. Thaum Vajtswv tus tub txib chwv kuv lub qhov muag tag ces kuv txawm pom tej yam. Kuv pom tej yam uas txawv thiab coob leej uas yog cov xib fwb, cov tub xa moo zoo thiab cov cev lus thiab cov tim thawj, cov thawj coj, cov pov thawj, muaj npe ntau tiag tiag. Thiab kuv kuj pom tej yam kev txhaum uas sib txawv thiab. Kuv pom lawv ua kev plees kev yig los ntawm kev quab yuam thiab lawv ua kev plees kev yig nrog lwm tus poj niam uas yog cov poj niam nyob rau hauv lawv pawg ntseeg uas twb muaj txiv lawm, cov uas yog Vajtswv tus uas muaj sia ze nyob cov yaj thiab nws pab yaj. Tsis tas li ntawd xwb, kuv tseem rov pom dua muaj ntau yam kev txhaum uas sib txawv thiab uas yog tej uas txawv ntawm tej xib fwb thiab tej thawj coj thiab tej tub xab zoo thiab tej pov thawj thiab tej thawj coj, tej tim thawj thiab cov cev lus thiab nyob rau txawv lwm qhov chaw. Kuv kuj pom lawv qee leej muab tej koob yees duab uas zais cia rau tom tej chav dej tej uas yog cov poj niam chav. Kuv pom lawv saib tej poj niam ntawm cov koob yees duab ntawd uas yog cov poj niam hauv lawv tshawj, thiab kuv pom muaj qee leej lawv txawm kov lawv tus kheej uas yog lawv qhov chaw mos hauv lawv lub tsev uas lub sij hawm ntawd lawv txawm xav txog lwm tus poj niam uas yog hauv lawv pawg ntseeg. Tsis tas li ntawd xwb, kuv tseem pom uas muaj qee leej uas yog lawv cov ntawd tsom ncaj qha mus rau cov me nyuam ntxhais thiab cov poj niam hluas uas yog Yexus Khetos lub cev. Tsis tas li ntawd xwb, kuv tseem pom muaj lwm yam kev txhaum thiab. Kuv tau pom muaj ntau yam kev txhaum uas nws sib txawv. Tib neeg lawv muaj cov thawj coj sib txawv thiab lawv ua kev plees kev yig ntau yam sib txawv. Muaj ntau yam kev txhaum uas kuv tau pom tias cov xib fwb rov qab nrog cov poj niam uas nyob rau hauv nws pawg ntseeg sib dag sib deev ua plees ua yig. Cov xib fwb qhia cov poj niam hais tias yog lawv ua plees ua yig ces lawv yuav raug ntxuav thiab raug ua kom huv thiab raug ntxuav kom dawb huv. Thiab kuv txawm pom cov poj niam ntawd ua plees ua yig nrog lawv cov xib fwb thiab cov thawj coj, thiab cov poj niam ntseeg tias lawv ua li ntawd ces lawv yuav dawb huv, yuav raug ntxuav thiab dawb huv thiab yuav raug ntxuav kom huv. Thaum kuv pom txhua yam no ces kuv txawm hais tias, Au, kuv tus Tswv, au, kuv tus Tswv, tej uas kuv pom no yog ua cas lawm tiag? Thiab nej puas paub, kuv pom lwm qhov xwm txheej ntawm cov neeg uas sib txawv thiab ntawm cov xib fwb thawj coj uas coj sib txawv uas nyob ntau qhov chaw sib txawv. Muaj ntau tus xib fwb tiag tiag uas lawv lub hom phiaj yog tsom ncaj qha mus rau kev ua plees ua yig nrog cov me nyuam ntxhais hluas thiab cov tub hluas. Txiv neej tsom rau txiv neej, kuv kuj pom li ntawd thiab. Txiv neej ua plees ua yig nrog txiv neej, txawm hais tias lawv tseem hluas. Kuv nyuam qhuav hais txog cov me nyuam ntxhais uas nyob rau tej pab pawg, tiam sis tam sim no kuv rov pom dua muaj lwm qhov xwm txheej uas sib txawv dua thiab. Cov tib neeg no lawv lub hom phiaj yog tsom ncaj qha mus rau cov tub hluas, thiab kuv pom cov xib fwb no mas lawv paub hais tias leej twg yog lawv lub hom phiaj thiab tus poj niam twg yog tus uas lawv yuav tsom ncaj qha mus rau thiab tus uas yuav yog lawv lub paub maim lossis lub hom phiaj txuas ntxiv mus. Cov thawj coj no paub hais tias leej twg qaug qeb thiab uas zoo rau lawv yuav tswj fwm tau, thiab lawv paub hais tias tus poj niam twg ncaj ncees uas tsis zoo rau lawv tswj fwm, ces lawv txawm muab cov poj niam no cais tawm ntawm cov poj niam uas lawv twb tsom ncaj qha rau lawm. Tab sis lawv tsom ncaj qha mus rau qee leej uas yog cov uas ntxim li lawv tswj tau, uas yog cov uas qaug qeb ntawd. Thiab kuv pom lawv muaj txhua yam lub tswv yim kev dag ntxias, thiab lawv paub tias yuav khoo cov tib neeg ntawd li cas. Nej puas paub, kuv kuj pom muaj cov xib fwb, cov cev lus, cov tim thawj thiab cov thawj coj, lawv lub hom phiaj tsom ncaj qha rau cov poj niam uas nyob rau hauv lawv pawg ntseeg, cov poj niam uas lawv twb yuav txiv lawm, lawv twb muaj lawv tus txiv lawm. Txawm yog li ntawd los lawv tseem ua kev plees kev yig nrog cov poj niam uas nyob rau lawv pawg ntseeg, cov poj niam uas twb ua tshoob yuav txiv lawm. Kuv tau pom txhua yam kev phem kev qias no hauv ntau haiv neeg thiab ntau lub tshawj thiab ntawm kev ua dej num uas sib txawv, hauv cov xib fwb uas sib txawv thiab hauv tej thaj chaw uas sib txawv thiab hauv teb chaws Amelikas thiab tej teeb meem no tshwm sim tom qab lub rooj qhuab qhia thiab tshwm sim tom qab Vajtswv lub thaj. Hauv chav uas kuv nyob ntawd kuv tau pom tej tsev so thiab tej chaw hauj lwm hauv tshawj. Kuv pom tej chav, kuv pom tej tsev so thiab kuv pom tej chaw ua hauj lwm hauv tshawj thiab hauv lawv tus kheej lub tsev, thiab kuv pom dua muaj ntau qhov chaw uas sib txawv thiab. Thiab tus Tswv tau hais lus rau kuv txog tej yam uas xav tsis thoob ntxiv rau qhov ntawd. Thiab cov thawj coj phem no lawv siv Vajtswv tus Ntsuj Plig cov koob hmoov los ua qhov uas thaiv lawv tej kev phem. Thiab cov thawj coj siab phem no lawv siv tej khoom thiab tej nyiaj txiaj thiab lub meej mom ntawm lawv txoj kev ua hauj lwm hauv lawv pawg ntseeg los ua daim ua npog lawv txoj kev phem. Tus Tswv hais tias, tam sim no kuv yuav muab lawv qhib thiab yuav muab lawv nthuav tawm, vim rau qhov kuv txoj kev chim rau lawv twb txog qhov kawg lawm. Tus Tswv tau chim rau nej heev thiab lub suab no tsis yog hu kom nej tig rov los lees txim. Yuav tsis muaj sij hawm rau nej los lees txim lawm, vim nws yog qhov kev npau taws uas kub heev thiab yog kev chim thiab yog kev txiav txim thiab yog kev rau txim ntawm tus Tswv uas yuav tshwm ntawm koj hauv ntej. Nws yuav tsis muaj sij hawm rau koj tig los lees txim ntxiv lawm, vim Vajtswv txoj kev npau taws twb mus txog qhov kawg lawm. Cov lus uas kuv tab tom tshaj tawm tam sim no tsis yog rau kev lees txim, tsis yog rau qhov uas muab sij hawm rau nej. Nws tsis yog thiab tsis yog rau kev ceeb toom. No yog tshaj tawm txog txoj kev txiav txim thiab txoj kev rau txim, qhov uas tus Tswv tau qhia rau kuv ntawd, thiab nws yuav muaj tshwm sim sai sai no. Thiab kuv tau pom yam thib ob, yam uas kuv twb tau hais ua ntej ntawd lawm uas yog nyiaj kub. Kuv pom cov uas lawv hu lawv tus kheej hais tias yog cov tub txib, cov cev Vajtswv lus, cov neeg qhia txoj xov zoo thiab cov xib fwb, cov thawj coj thiab cov pov thawj, muaj npe ntau heev. Kuv pom lawv tswj cov nyiaj mus rau qhov uas tsis ncaj ncees hauv ntau txoj kev sib txawv thiab hauv ntau pab pawg. Kuv pom muaj ib txhia ntawm lawv tswj hwm lawv tej hauj lwm thiab lawv pawg ntseeg zoo ib yam li ib lub tuam txhab kev lag luam uas tsom nrhiav neeg los txhawb nqa lawv lub koom haum kom loj hlob thiab kom khwv tau nyiaj uas tsis raws li Vajtswv lub siab nyiam. Thiab kuv pom muaj qee leej hauv lawv uas yog nrhiav nyiaj los ntawm kev thov Vajtswv pab rau lwm tus. Thiab kuv kuj pom muaj dua ib txhia ua Vajtswv hauj lwm ntiab dab kho mob, ces kom neeg them nyiaj rau lawv. Them nyiaj li no mas koj thiaj li yuav raug tsom dim. Them nyiaj npaum no mas koj thiaj li yuav dim. Tej yam uas zoo li no. Thiab kuv kuj pom muaj dua lwm tus, kuv pom muaj dua lwm tus uas lawv siv lawv lub tshawj thiab lawv siv lawv txoj kev ua hauj lwm no ua kom tau txiaj ntsig los ntawm tsoom fwv. Thiab kuv kuj pom tib neeg muab nqi thiab muag tej yam uas cog lus tias yuav muaj los ntawm Vajtswv tus Ntsuj Plig thiab tej yam uas yog Vajtswv li. Nej puas paub yam uas yog Vajtswv li? Nej tau txais nws los dawb dawb, nej yuav tsum pub nws mus rau lwm tus dawb dawb. Yam uas yog Vajtswv li yuav tsum muab pub rau lwm tus dawb dawb xwb uas tsis tas them nyiaj li. Tiam sis kuv pom cov nyiaj raug tswj hwm tsis ncaj ncees li hauv cov thawj coj ntawm cov pawg ntseeg thiab cov koom haum. Nej cov uas yog cov thawj coj phem, nej lub siab xav ua tus loj thiab nej lub siab ntshaw ua phem. Nej muab Vajtswv tes hauj lwm thiab lub tshawj los ua lub sam thiaj rau nej khav theeb thiab tsav hwj chim. Vajtswv txoj kev txiav txim thiab txoj kev rau txim tab tom yuav los rau nej.